Danki pa keda ku nos i awor nos informenan di Boneiru. Awe durante reunion di Komishon Fiho a trata e problematika di Bonlab. Señora Helen Angela ku ta representante di e trahadornan di Bonlab a duna un splikashon di tur e servisionan ku Bonlab ta hasi i pa ken. Mi kier a trese algun punto dilanti di e servisionan ku Bonlab ta ofresé na nos pueblo di Boneiru. E promé punto ta rechte lijn ku dòkternan di kas. Dus estrechamente nos ta traha ku dòkternan di kas en kontakto ku otro. Di dos, servisio na veterinario, dòkter di bestia tambe. Dus ora ku bon lap no tei mas ken ta bai hasi esei, esei ta bira un. Servisio na seguronan privánan tambe nos ta duna si bo tin un hipoteek. Dus e ta algo hopi privá di un persona. Ora bo tin lening na banko tambe tur eseinan. Servisio na turista i kruseronan. Bon Lab a yega di akudí na kruseronan ora tin pasaheronan malu. Nos a yega di akudí serka nan nos mes pa hasi servisio i ora ta kla pa manda resultado bèk. Dus esei tambe ta bai bira ken ta bai hasi esei? Fundashon Maria Daal? Tambe nos tin servisio na JICN, ku ta servisio na prezonan. Esei tambe nos tin un laso ku ta bai hopi mas aleu, pasobra no ta awor aki nos ta ehersendo trabou na JICN. Fo'i tempu ku nan tabata mas den stad, nos tabata ehersé servisio kaba, i awor aki na e akodashon nobo tambe nos ta bai i duna servisio. Tambe nos ta duna servisio di prekmentu na kas. Hendenan ku no por akudí serka nos, un hende ku ta na kama drumí ku no por lanta, un hende hopi malu. Nos ta bai kas i nos ta hasi esaki tambe. Maria Dahl ta bai hasi esei tambe. Nos tin un servisio di prek na Rincon tambe ku nos ta akudí. Na Rincon por ehempel nos ta bezig awor aki paso tur hende sa cu a habri un un centro nobo mas espacioso mas moderno y tambe nos tin plannan caba cu e dokternan di cas einanan pa nos eherce y sigui expande nos servicio cerca nan. Ta bayendo hopi bon cu plenchi di trabou, esaki di acuerdo cu señora Suzanne Willems cu ta manager di plenchi di trabou. Durante e pandemia di Covid diesnuebe un total di 94 persona a haña trabou. Suzanne, nos sa cu nos ta den un pandemia di Covid, anto esaki sigur a trece basta trabou pa loke dura plenchi di trabou. Kon ta bayendo ku plenchi di trabou? Sí. Giancarlo, bon dia. Danki pa e espasio. Ta bayendo hopi bon. Nos a habri nos porta den januari e aña aki. Anto nos ta mira ku nos a habri e portanan na e momento korekto pasobra den e temporada ei nos tabata tin hopi hende ku a pèrdè trabou. Si nos wak bèk awor ki diferente lunanan, nos ta bisa ku awor ki nos tin 476 personanan ku ta inskribí serka nos. Nos ta traha diariamente pa nan pa nan por transitá di un posishon di no trabou ku nan no tin pa un trabou. Si nos wak hendenan ku a haña trabou ondanks di lockdown, covid, tur e medidanan, nos tin 94 personanan ku nos a logra di ofresé un kompania ku tabata en buska di personal adekuá. Den e kaso aki e personanan no ta simplemente haña trabou pero boso ta guia nan tambe pa ku nan trabou nobo. Eksakto, eksakto. Pasobra mi ta bisa semper, un echo ta pa bo por haña e trabou, e di dos ta pa bo por mantené e trabou. Anto esei ta rekerí di e kompania pero tambe di e buskadó di trabou. Dus e guia ei, e coaching, e monitoreamentu tambe nos ta ofresé. Den e kaso aki pa loke ta e poblashon mes, e hendenan lokal, nan ta akudiendo serka bosan pa e ayudanan aki? Sí, nos ta hopi kontentu ku e e personanan ku ta yega serka nos, anto tambe e nesesidat i e deseo pa riba nivel lokal nan por haña un trabou pa nan por plania nan futuro, sigur. Den e kaso aki ku nos ta un papia di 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 sifra, kon kon plenchi trabou ta mira? Ya nos ta yegando final di aña, kon e aña a bai? E aña aki a bai hopi bon. Banda di e parti ku nos ta ofresé e profeshonalnan ku por traha mesora, nos ta organisá, desaroyá diferente programanan di kapasitashon pa por invertí den e gruponan ku tin un tiki mas distansia pa bolbe bèk na e merkado laboral. Un ehèmpel ta e Speed Meet ku ta biniendo awor aki dia 11 di novèmber 2021, ta otro siman djaweps di 10 pa 2 nos ta organisá un Speed Meet pa e sektor turístiko. Plenchi di Trabou, Tourism Corporation Bonaire, TCB, i Bonaire Hotel and Tourism Association, Bonhata, ta traha huntu pa konektá persona ku ta buska trabou i dunadó di trabou durante un Speed Meet ku ta tuma lugá riba 11 di novèmber binidero. Señora Williams ta amplia. Kiko nos ta mira, nos a sinta ku Bonhata i TCB, anto den kombersashon nos a amplia over di nos preokupashon pa loke ta trata e sektor. Nos ta mira ku e ekonomia ta booming, tin hopi turista, pero e profeshonal no ta yega pa nos por ofresé tur e kompania. Anto e kompania tambe tin ku concern na kon nos ta bai hasié, anto nos ke yuda nos hende na lokal pa nan por fit den organisashon nan aki. E Speed Meet un konsepto ku nos a bin ta organisá kaba. Na inisio di aña aki tambe nos tabata tin un banenmarkt, un job fair pa diferente sektor na konstrukshon, téknika i tambe e horeca turismo. Anto e dia aki otro siman ta echt toegespitst di focus riba e sektor turístiko. Kiko ta e idea e kompania nan ku ta en buska di personal, tin mester di housekeeping, tin mester di un bartender, un waiter, hende nan ku ta den e bediening mes i koki nan nos ta roep op pa nan por inskribí nan mes pa e dia aki paso tin kompania nan ku ta buskando profeshonal nan. Nos sa ku pa loke ta e parti di horeca, toch semper bai bo ta yaba ku alumno nan ku no ta kaba un skol òf nan tin e arte, nan tin e don den nan man, pero pa motibu di kualkier problema nan no a terminá nan skol. No ta hasi falta toch un instituto ki nan ku por duna e hóbennan aki lès dirigí, dus den e kaso aki pa koki, pa resepshonista, etc. Sí, esei nos ta yama e maatwerk ku nos ta bin ta desaroyando na e momento ku nos tin nesesidat aki for di diferente organisashon, nos ta organisá e job programs nan aki. Si tin hóbennan ku ta bisa mi a kuminsá na e estudio, mi no a kab'é, mi no tin e finansiamentu pa mi por sigui, nan por dirigí nan mes serka nos sí, pero nos focus tambe pa e hóbennan aki ta pa nan kaba nan skol. Pero si bo ta en buska di trabou, tambe bo por apliká pa e dia aki e Speed Meet dia 11 di novèmber. Speed Meet bai tuma lugá na unda i kon nan ta hasi pa partisipá? Sí, Speed Meet lo bai tuma lugá na Jong Bonaire, dia 11 di novèmber, manera mi a bisa. Nan por inskribí nan mes via speedmeet@plenchiditrabou.com. Tambe nan por pasa libremente na nos kantor, ta na Kaya LD Gerhard 12 i tambe yama nos na 715 83 46. Señora Verushka Dowent, CEO di Bonhata, i Elsir Angel ku ta Cruise and Project Coordinator na TCB, a konta kiko ta nan meta i kontribushon pa ku e aktividat di Speed Meet. Bon, nos kontribushon ta e parti kaminda nos ta trese e hendenan den e kompanianan den sektor pa partisipá, pa asina nan presentá tur loke ku nan tin available pa trese esei dilanti pa nan sa kiko tin ki nan mester den e sektor, ki nan kua tipo di trahadó nan mester. Anto ya nos tin akseso na esei, nos tin akseso na tur e kompania, nos ta pone esei, nos ta entusiasmá nan pa nan bai partisipá, nan huur un mesa, anto asina nan por presentá loke ku nan tin, e vakaturanan ku nan tin, anto asina por buska hende den ku ta interesá pa esei. Nos ta sintá huntu ku Bonhata ku Plenchi di Trabou pa bin ku ya plannan pa otro aña, pero nos a komprondé e sektor ta tin un nesesidat awor aki, anto nos di no, nos a hasi algu awor aki pa wak kon tòg nos por yena e kupo di trabou den e periodo di high season. Nos tur hende sa ku Boneiru ta kresiendo hopi duru den parti di turismo, anto ya komo TCB nos ta kontribuí sigur sigur na esaki. E meta pa nos ta pa trese mas lokal traha den turismo pa nan mira e oportunidat ku turismo por trese pa nan, anto ya pa krea ya pa trese e sektor mas serka di e lokal. Esaki ta oportunidat pa tur hende bin anto bin buska trabou akinan òf wak e potensialnan ke si nan si wak si tin un match entre di e sektor i e personanan aki. Nos ta mira interes tambe di organisashonnan, bijvoorbeeld Mindful Enterprises, ku ta indiká ku nan ta interesá pa ta presente pa duna oportunidat pa siña bira dive instructor, anto esaki ta kompletamente gratis. Mindful ta disponibel pa sponsor esaki, dus no ta solamente sektornan ku ta buskando trabou, pero tambe tin oportunidat pa bo. bira algu ku kisas bo no tabata pensa òf bo no ta tin e manera pa bira esei. Dus si tambe nos ta mira hopi great. Mi ta spera ku ku ta bai tin hopi hende, mi ta spera ku ku e lokalnan tambe kontribuí òf tambe bin ya bin na e e evento aki i Pa duna kara ku nan tei, ku nan ta buskando trabou, ku nan tin interes den turismo, ku ta nos turismo, ku ta nos tin ku karg'ele, anto ya, ken por duna mihó servisio ku nos hendenan akinan? Dus ei ta ta lokal ku nos ta spera di mira hopi hende buskando trabou, anto ku ku tin un match, anto ku nan haña un trabou pa siguiente siman mes. E intenshon di tantu Bonhata, TCB i Plenchi di Trabou ta pa mira nos mes hendenan trahando den e sektor. Pasobra ta kos ku por. Anto, ya, manera Eli tambe a bisa, un tin un miyon hende ku por konta di Boneiru duna un bon servisio boneriano ku nos mes hendenan. Dus nos ta nos ta invitá tur hende ku ta buskando trabou bin bin traha den nos dushi sektor. E kapa di ozon ku ta protehé mundu a haña buraku ku ta birando dia pa dia mas grandi. Temperatura na mundu ta subi i ya pa años kaba kapa di eis na Polo Norte ta smèlt. I nivel di laman ta subi. Esaki tin señor Arthur Sully basta preokupá. Arthur, bo ta preokupá pa nos kambio di klima aki na Boneiru? Sigur sigur mi ta hopi preokupá pa motibu ku nada no ta tuma lugá i mi tin dos siman kaba ta skibi tokante e topiko aki i na Glasgow nos a mira ke ke kumbre a kuinsa I ku tur e lidernan mundial, ku eksepshon di esun di China i ku di Rusia no ta presente na e kumbre, pero nan a manda nan hende si i nan ta preokupá ku henter e asuntu di Polo Norte, ku e kapa di ijs ta smelt ku un velosidat hopi mas altu ku nan a kere i tambe ku e ozon E kapa di ozon ku ta protegé nos kontra e rayonan di solo tambe tin buraku den dje ku ta krese i tur eseinan tin di haber ku e e polushon di aire di avion, di industria, di outo i tur e kosnan ku ta hasi dañino na nos medio ambiente. Pues mi ta hopi preokupá i ku si na Boneiru sosodé algu ya mi no sa kon nos ta bai sobreviví. Den e kaso aki papiando di Glasgow e kumbre, nos ta tuma nota ku Minister di Dimensionaria na Hulanda, señor Mark Rutte, el a hiba un kampaña di aksi, aksi, aksi. Sí, señor Rutte a trese dilanti ku mester stòp di bla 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 i bini ku mas akshon, pero esei ta e mes ta wak den spiritu pasobra na Hulanda tambe e kosnan aki no ta bai manera a pronosticá seis aña pasá na Paris i awor ki nos ta mira ku e kos ta birando hopi serio i hopi grupo den komunidat ta partisipá den e akshonnan di di e kambio di klima. Pues mi ta kere ku pa Boneiru tambe nos mester hasi algu. Lamentablemente nada e no a papia nada di e islanan Karibense ku nos tambe ta den zona di peliger i ku si temperatura ta subi kiko ta bai sosode? Unu, e ta bini orkan, no mas orkan pero ta bini e orkannan ku intensidat muchu mas altu i ku e belosidat ku nan ta bini kuné ta bira ménos pues bo por haña ku un orkan ta keda para Basta basta minuutnan largo riba riba un di nos islanan, laman ta subi i esei por tin daño na nos kosta i tambe ku e sekura ta bai trese ku nos no por produsí i ku ta bini mas pobresa i si bini un orkan fuerte E hopi hende lo por fayesé pa motibu di e desaster ke ta bai kometé. Señor Sealy a sigui bisa ku e loke ku mester hasi ta traha un komishon di hendenan ku tin eksperensia pa ku kambio di klima i gobièrnu huntu ku Stinapa kuminsá hasi algu i esaki promé ku 2030. Kiko nos por hasi? Bon, mi ta kere ku e promé kos ku nos mester hasi ta un komishon di hendenan ku ta na altura di e di e kambio di klima. Mi a menshoná nan nòmber den un komunikado kaba i gobièrnu mester hasi algu huntu ku Stinapa ku ta protehé nos nos kosta i nos laman. i tambe e personanan ku ta ku tin e konosementu di klima. I ora ku yega asina leu ku bo por negoshá ku Hulanda pasobra na Boneiru nos no bai traha dijk. Nos nos no bai traha dijk kanti laman, nos ta bai wak kiko nos por hasi, kiko ta e kosnan ku nos mes na Boneiru por hasi. Un kos ku nos por hasi ta stòp ku kapmentu di palu i nos mester planta mas i tambe mi ta kere ku nos mester pidi Hulanda mas sèn pa protegé nos i tambe nos mester kuminsá traha riba sistemanan moderno kon ta protegé nos hendenan. I tur esakinan promé ku 2030? Sí, promé ku 2030, pasobra na 2030 a komprondé ku e temperatura ta bai subi te na kuater grado. Anto esei ta nifiká ku laman ta, si e subi, e kapa di ijs ta smelt, e ozon ta baha. Pues mester mester bini ku outonan eléktriko, mester baha e partinan di industria. Danki Dios na Bonaire nos tin industria shushi ku esei por yuda nos i nos mester tin tambe, laga nos bisa, e kapital pa nos por protegé nos mes. Señor Siri, danki. Di nada. Awe tabata dia di nos defuntunan. Pader Santiago Malagon Padraza a splika kiko e dia aki ta nifiká pa kada un di nos ku a pèrdè un ser kerí. Nos ta selebrá dia ku nos mayornan a bai o algun ruman o algun familiar i e dia ei nos ta honra nan pa bisa kla pasobra nos ta resa e difuntunan pa nan bai sosegá na pas. Pa nan ta den e presencia di Señor. San Pablo ta bisa cu ta un obra di caridad, verdad? Reza pa defuntonan, pasobra nos no sa den cual situacion nan ta bay. Y Iglesia ta celebra dia especial dia 2 di november. Ayera nos a celebra dia di Tur Santo. Awe 2 di november nos ta celebra pa tur defunto, osea Pa honra nan, pa pone nan den presencia di Señor, pa Dios por pordona nan sigur si tin algun falta o algo, y pa esnan cu ta celebrando ya den patria celestial, den paraiso, por nan sinti contento cu nos ta pensa den nan. Lo normal ta bishita nan como un signo di aprecio, no? E famianan. Un otro situacion ta cu bo ta leu di fo'i bo pais y ta dificil pa acerca o e situacion economico no ta permiti o e tempo, lo que sea, pero Normalmente ta un obra di gratitud, no? Como, como un signo cu nos ta bay topa cu nan tambe den shelu, cu Dios ke. Anto, e ta un manera di, di, di bisa, bon, bo no a bay, mi t'ey. Y esaki ta signo pa mi ora nos, pues nos tur tin cu bay. Ora nos ta topa cu nan tambe nos ta sinti cu nan ta cerca di nos. Y nan t'ey sigur. Nos ta yama di un manera e iglesia, Iglesia Catolico ta tin e tres forma representativo, no? Cu ta iglesia peregrino cu ta nos tur den bida aki, berdad, canando den caravana, den como comunidad, como iglesia, como humanidad uní, berdad, den Señor. Nos sa cu tin hende cu despues cu iba na ser kerí na e ultimo lugar di sosiego, nunca mas ta bishita nan. Ki mensahe pastor por tin pa e hendenan aki? Bon, no ta facil. Tin algun situacion cu bo no tin cariño pa Bishita nan, mi no sa si kiko por a pasa ku nan den e trato pa ku otro. Lo normal ta bishita nan komo un signo di apresio, no? E famianan. Un otro situacion ta ku bo ta leu di fo'i bo pais i ta dificil pa acerca o e situacion economico no ta permiti o e tempo, lo ke sea, pero e ta importante pa nos tin cariño pa nos famia, pa amigunan, pa esnan ku a bai nos dilanti, komo un signo di serkania. No ta otro, no? I pa resa pa nan sigur. Makabeonan tambe ta menshoná esei, buki di Makabeonan den Testament Bieu, ku ta un obra di karidat resa pa tur esnan ku a muri, pasobra nos no sa den kual situashon nan a bai. Televidente, boso atenshon pa e sifranan di Covid pa awe, 2 di novèmber 2021. Tin 92 kaso aktivo di Covid 19 na Boneiru. Di e 46 resultadonan di tèst ku a drenta, 11 a resultá di ta positivo, miéntras ku ta hasiendo investigashon di e fuente di kontaktonan di e kasonan nobo. Tin seis persona di Boneiru den hospital pa motibu di Covid 19, di kual tin kuater pashènt den hospital na Boneiru, un pashènt den hospital na Kòrsou i un pashènt ta den hospital na Aruba. Tin 15 persona a rekuperá di Covid 19. Televidente i oyente, bon momentu pa un korte komersial i ora nos regresá nos informenan di Aruba. Keda ku nos.